Noch eemol, gooden Morjen aula. Freit daut, daut wie noch wada Jeläajenheit haben, dit toop to komen. Un noch wada eemol mea en Gott sien Wuat nengonen un seenen, waut wie finjen doonen un waut ons kaun halpen fa noch wada een Dach lenja un een Dach wieda to komen un soo daut de gaunze Wäakj nämen. Un weet jie, wan wie Bibel läsen doonen un wan wie studieren doonen, dan finjt eena doa sea väl bie, waut eenem soo sea krakjt trafen deit. Un dan finjt eena sea väl bie, waut eenem krakjt aunrieren deit un waut eena dan kaun to Hoaten nämen deit un eena denkjt doaraun, waut daut aules meent deit, waut wie enne Bibel haben, even though daut es soo väle Joaren trigj es daut jeschräwen worden, un dan met eemol vondoag läwen wie doabie noch emma en dise Welt un wie haben noch nich sea jechanged von dan, kjenn wie sajen. Un aun denkjen aun struggling with sin. Es daut soont, waut doa bekaunt es? Es daut soont, waut doa mank ons Menschen es, daut wie met Sind strugglen doonen, daut wie een Struggle haben aun ons? Un ekj jleich daut soo sea, aus daut hia rutbrinjen deit, wie woaren de Varschen äwagonen. Un ekj jleew, ekj mott sajen, daut stemt vondoag noch emma wada soo sea met ons met, soo aus wie läwen doonen. Un weet jie, daut es soo funny, daut Gott daut dan aul jewist haft, met waut wie vondoag wudden strugglen, nich soo? Daut feelt sikj eefach soo, hee haft daut dan aul jewist, even though de Menschen wieren dan aundasch, de Kultua wia dan aundasch, oba emma wada finj wie daut, daut pausst bie ons bie, un emma wada kjrie wie jestroft met, wan wie läsen doonen, un Moot kjrie wie doaderch. Un dan hia en, ekj haud twee Sindach trigj, dan haud ekj hia ut Romans 7 waut Varschen aunjefongen, wie wieren lang nich derchjekomen. Oba ekj well nu vondoag wieda gonen. Un ekj well bie Varsch 7 aunfangen, wiels daut es, wua de Spoolunk kinda es. Un doa rät daut wada von daut Jesaz, von de Law. Dan sajcht hee: "What shall we say then? Is law sin?" Kjenn wie sajen, daut daut Jesaz, waut ons strofen deit, daut Jesaz, waut ons sajcht, waut wie doonen sellen un waut wie nich doonen sellen, frajcht hee mau eemol, es daut Sind? Certainly not. Indeed, I would have not known what sin was except through the law. Hee sajcht, wan daut niemols wia jekomen, wan daut Jesaz niemols wia jekomen, dan wudd ekj daut niemols jewist haben, waut Sind wia. Oba wan daut Jesaz mau eemol komen deed un sajen deed, dit es, waut du saust doonen, dit es, waut du nich saust doonen, doawäajen wia hee daut mau eemol enjeworden. Dan sajcht hee: "For I would not have known what coveting really was if the law had not said, 'Do not covet.'" Wie weeten daut Jesaz, wua daut sajen deit, "Do not covet", nich soo? Wie sellen nich aufjenstich sennen, wie sellen nich mea wellen un waut mea wellen un soo waut, wan aundre waut haft, dan sell wie nich aufjenstich sennen. Un sajcht hee, wan daut Jesaz mie daut nich jesajcht haud, daut ekj daut nich sull, dan wudd ekj daut nich jewist haben, daut daut oajch wia. Oba wan daut Jesaz wia jekomen, dan mau eemol dan wia ekj enjeworden, daut wia oajch, wan ekj daut deed. Oba dan fangt de Trubbel aun. Dan sajcht hee: "But sin seized the opportunity afforded by the commandment, produced in every kind of covetous desire. For apart from law, sin is dead." See, waut daut mau eemol aunjefongen haud, daut daut sajen deed, du saust nich aufjenstich sennen un du saust nich bloos mea un mea wellen un soo wieda. Dan mau eemol, dan stunt daut opp, de Sind stunt opp un dan wort hee en, daut hee haud aule Sorten desires, waut hee haud. Hee haud aule Sorten Jankas, waut hee haud, waut hee ea nich jewist haud. Un daut wia doaderch jekomen, daut daut Jesaz mau eemol wia oppjestonen. Un dan sajcht hee, wan doa nich een Jesaz es, dan es de Sind doot. Es ons daut äwahaupt dietlich? Daut es dit, wan ekj daut nich weeten doo, dan weet ekj daut nich. Wan ekj oajch doo un ekj weet nich, daut daut oajch es, waut dan? Dan weet ekj daut bloos nich, nich? Oba hee sajcht, wan daut Jesaz kjemt, daut hee eemol dan sajcht daut Jesaz, du best oajch, un dan fangt daut aun, daut hee daut enwort, un aule Haunt kjeemen aun am opp, un hee haud Velangen no doano, waut hee ieescht nich jewist haud. Wiels hee wist daut nich, daut hee doabie läwen deed, wiels hee wist nich, daut daut oajch wia. Oba daut Jesaz, daut kjeem opp, un dan wia daut doa. Dan sajcht hee: "Once I was alive apart from law, but when the commandment came, sin sprung to life and I died." Soo hee sajcht, eemol daut ekj läwd soo daut. Ekj läwd soo daut onen daut Jesaz. Ekj läwd soo daut. Weetst, daut es een Dinkj, waut vondoag väl jlikj passieren deit, daut Menschen, dee dee weens doonen sikj soo. Ekj wudd sajen, dee doonen sikj soo. See weeten daut nich. Un dee läwen soo, aus wan aules normal es, aus wan aules rajcht es. Oba hia sajcht hee, wiels hee soo daut jeläft haud, oba dan wiels de Commandments met eemol oppjekomen wieren. Wiels daut Jesaz met eemol wia oppjekomen, dan wieren aulahaunt Sinden wieren oppjepoppt en am. Aulahaunt wieren oppjekomen un dan wia hee jestorwen. Soo wia hee doot jewast. Hee wia doot en de Sind. Hee läwd en de Sind, oba hee haud et nich jewist. Un wiels daut Jesaz am daut met eemol wiesen deed, daut du deist sindjen, du deist orrajcht, dan sajcht hee, dan storf ekj. Un dan sajcht hee en dän Varsch 10, sajcht hee: "I found that very commandment that was intended to bring life actually brought death." Sajcht hee, interessaunt. Ekj funk daut eemol ut. Daut Jesaz, waut doa sull Läwen brinjen, daut haud am Doot jebrocht. Es daut nich interessaunt? Hee funk daut eemol ut, daut Jesaz, daut haft am Doot jebrocht. Wäajen daut Jesaz sajcht dan eemol, du läfst en Sind. Wan wie vondoag daut seenen doonen, woo Menschen en Sind läwen doonen, un woo dee bloos friewellich un mootwellich, dee läwen en Sind, dan met eemol, wan dee met eemol daut Licht oppgonen deit, de Uagen oppgonen deit un dee seenen daut, woo deep see en Sind läwen doonen, dan deit daut krakjt soo, nich soo? Dan weeten, seenen see daut met eemol, daut really, see sent doot. See sent doot, wiels see sent en de Sind bennen, un see läwen en de Sind, un dan sent see jeistlich, sent see doot. "I found that the very commandment that was intended to bring life actually brought death. For sin seized the opportunity afforded by the commandment, deceived me, and through the commandment put me to death." Sin deceived me. Daut es waut Sind deit. Sind deit ons de aunschmäaren. Sind deit ons aunschmäaren. Un hee sajcht, derch aul dit, daut de Commandments komen deeden, de Sind, dee neem de opportunity, un de Sind deed am aunschmäaren, un dan wia hee met eemol, wia hee doot. That put him to death, derch daut Jesaz. De Sind, dee neem de Chance, un derch daut Jesaz, derch daut waut dee sajen, daut du deist orrajcht, derch daut deed hee am doot moaken. Sea, sea interessaunt, woo hee daut rutbrinjt, daut, woo daut schaufen deit vondoag. Un ekj jleew, wie wudden aula sajen kjennen, wie haben deeselwje Erfoarunk en ons Läwen jehaut. Wie woaren met eemol en, daut de Dinja, waut wie doonen, dee sent orrajcht. De Dinja, waut wie doonen en ons Läwen, dee sent orrajcht un daut es Sind. Un wan wie daut met eemol enwoaren doonen, dan feelen wie ons werkjlich soo, aus wan wie doot sent. Dan sajcht hee en Varsch 12: "So then, the law is holy, and the commandments is holy, righteous, and good." Oba hee steit daut too, daut es aula goot. Hee steit daut too, daut es aula goot, daut es heilich un daut es jerajcht un daut es waut de Jesazen sent, daut es waut de Commandments sent. Un dan sajcht et hia, wan eemol froacht hee noch wada de Froag: "Did that which is good then become death to me?" Daut waut goot es, daut waut goot es, es daut met eemol daut daut mie doot brinjen deed? Dan wajch säd hee daut, daut haud. Oba dan sajcht hee hia: "By no means." Hee nemt daut to weinich, es daut, daut daut orrajcht es, daut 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 jedonen haft. Even though hee deed daut goot explain, daut waut passieet wia, hee wia derch daut, wia hee doot jekomen, doot jeworden. "But in order that sin might recognize as sin," in order that sin might be recognized as sin, "it produced death in me through what was good." Soo daut waut goot wia, derch daut waut goot wia, daut haud am met eemol daut jewäsen, woo hee wia un daut hee doot wia. "So that through the commandment sin might become utterly sinful." Soo daut wia doaderch jekomen, daut Jesaz wia doaderch jekomen, daut haud am met eemol jewäsen, daut woo sindvoll de Sind werkjlich wia en am. Woo doot hee wia un woo hee werkjlich wia. Un daut es waut daut jebrocht haud, daut daut Jesaz doa am daut jewäsen haud. Soo dan sajcht hee, daut es nich schlajcht. Daut es goot, wan daut am daut jewäsen haft. Ekj jleew, wie wudden vondoag aula sajen kjennen, wie sent dankboa vondoag, daut wie daut han, waut wie han, un daut derch daut, waut wie han, daut wie läsen kjennen, daut wie, waut wie vestonen kjennen, daut ons daut wiesen deit, waut es Sind un waut es daut, waut wie sellen doonen, woo kjenn wie dan doavon loskomen un soone Sachen es daut. Un hee jeit hia wieda, woo daut schaufen deit. "We know that the law is spiritual, but I am unspiritual." Soo hee sajcht, ekj weet daut, daut de Law, wie wudden sajen kjennen, daut Jesaz von de Bibel, Wan wie daut dän Wajch kjennen nanen, daut Jesaz von de Bibel, wie weeten daut, daut daut es spiritual. Daut es jeistlich. Oba hee sajcht, ekj sie onjeistlich. Soo, woo schauft daut dan? Wan daut Jesaz jeistlich es un hee es onjeistlich. Ekj hab jeseenen, daut pausst dan nich toop. Wan wie daut Wuat Gottes läsen doonen, daut es jeistlich. Daut es voll Jeist, voll Heiljen Jeist. Daut es Gott, daut Gott sajcht, Jesus sajcht, hee es dit aules. Hee es daut Wuat, hee es daut Läwen, hee es daut Broot, hee es daut aules, hee es de Woarheit. Soo, wan ekj onjeistlich sie un ekj läs daut, woo feel ekj mie dan? Woo feel ekj mie dan? Sea interessaunt, nich soo? Dan feel ekj soo, ekj saul Dinja changen, wiels ekj pauss nich met daut bie. Dan sajcht hee hia, sold as a slave to sin. Waut es een Sklow? Wie weeten vondoag, waut Sklowen krakjt sent, nich? Waut Sklowen sent jewast, un sent vondoag veleicht noch, wiels et nich hia, wua wie wonen doonen. Een Sklow es soona, waut doa jebungen es. Dee es jebungen aun dän Meista, wua hee veschaufen deit. Dee es faust aun dän. Dee kaun doa nich fuat. Un hee sajcht hia, hee sajcht hia, es dit, daut Jesaz es jeistlich un ekj sie onjeistlich, sold as a slave to sin. Wan wie en Sind läwen, dan sent wie een Sklow to de Sind. Woo schauft daut, wan wie een Sklow sent? Dan sent wie jebungen. Wie sent aun de Sind, sent wie jebungen. Wie doonen emma wada un emma wada doo wie sindjen, wiels wie sent doa bennen jebungen. Un sea interessaunt, woo hee daut hia rutbrinjt deit. I do not understand what I do. Ekj kaun daut nich vestonen, waut ekj doo. Woo foaken jeit ons daut soo en ons Läwen, daut wie nich vestonen doonen, waut wie doonen? Wie doonen Dinja, oba wie vestonen daut nich, wuarom wie daut doonen. For what I want to do, I do not do, but what I hate, I do. Schauft daut nich soo? Daut, waut ekj nich well doonen, daut, waut ekj schlajcht jlikjen doo, hee sajcht, that what I hate, I do. Woo väle Mol doo wie vondoag en daut Läwen läwen, wua wie nich wellen läwen wellen? Wie läwen en Sind. Well ekj en Sind läwen? Mieeschte Tiet wudd ekj sajen, ekj well nich. Oba ekj doo. I hate it. Daut, waut ekj emma doo, I hate it. Ekj jlikj daut nich. Oba ekj doo daut emma wada. Wuarom? Wiels ekj sie een Sklow to daut. Ekj sie een Sklow to daut. Daut es wuarom ekj daut doo. Un hee sajcht, hee kaun daut nich vestonen. Ekj hab een Frint, hee säd mol, soo es dit. Hee säd, ekj hab aul soo jestruggelt. Ekj well opphieren met schmeekjen. Hee wia een Pieter un dan sajcht hee, de kjliena Pieter sajcht, ekj well nich mea. Ekj well nich mea. Oba dan kjemt de groota Pieter un helt dän kjlienen Pieter en de Hoat aun un sajcht, hia, nu schmeekj die wada. Un de kjliena Pieter sajcht, de kjliena Pieter nemt de Zigoa un schmeekjt doa wada. Hee deed daut, waut hee nich wull doonen. Daut deed hee. Krakjt dan, woo sea hee daut haten deed, oba hee deed daut. Wuarom? Wiels hee wia een Sklow. Hee wia jebungen. And if I do what I do not want to do, I agree that the law is good. Hee sajcht, even wan ekj daut, dus daut doo, aula äwarauscht, kjenn wie sajen, ekj doo daut, waut ekj nich well doonen, oba ekj doo dan noch agreeen, daut daut Jesaz es goot. Weetst du, daut es een goodet Dinkj, wan wie dan noch sajen kjennen, daut es goot, wan daut Jeistliche doa es. Krakjt dan, wan ekj dan noch nich gaunz doa sie. De Chance es noch emma doa, daut ekj kaun doa hankomen, wua ekj woa tofräd sennen un wua ekj woa kjennen omdreien un daut aundasch doonen, nich bloos emma jäajenaun sennen met aules, nich soo, daut aules soo äwarauscht dreien deit. As it is, it is no longer I myself who do it, but it is the sin living in me. Met eemol sajcht hee, kjikj mol hia, daut sie nich mea ekj, waut daut doo. Ekj well daut nich doonen. Ekj well daut nich mea doonen. Un de Sind, wua ekj dan läwen doo, ekj well daut nich mea doonen. Oba sajcht hee, daut sie nich ekj, waut daut doo. Daut es de Sind, waut en mie läwen deit. Mien Fleesch es daut, waut daut deit. Sea, sea interessaunt, woo hee daut rutbrinjt deit. Un ekj docht, daut stemt soo sea krakjt bie, waut vondoag en ons Läwen passieren deit. Daut soo sea krakjt, waut eena seenen deit vondoag, woo daut schaufen deit. Ekj jleew, wie wudden kjennen sajen, wan wie wäm froagen wudden, daut waut du deist, waut du oajch hast, jleichst du daut to doonen? Meist emma wudd de Auntwuat sennen, no, ekj doo nich. Wuarom deist du daut dan? Ekj kom doa nich loos von. Ekj kaun nich doaronen läwen. For I have the desire to do what is good, but I cannot carry it out. Ekj hab dän Wellen, ekj hab dän desire, ekj hab dän Velangen, no daut Goode rut to brinjen, oba ekj kaun daut nich rutbrinjen. Ekj kaun daut nich rutbrinjen. Wuarom nich? Wäajen es een Sklow to Sind. Es jebungen doaraun. De Kjäden sent soo groot, wua hee bie jebungen es. I cannot carry it out. For what I do is not the good I want to do. Daut waut ekj doo, daut es nich daut Goode waut ekj well doonen. No, the evil I do not want to do, this is to do, this I keep on doing. Soo hee sajcht, daut es nich, for what I do is not the good I want to do. No, the evil I do not want to do. Soo hee sajcht, daut es nich daut waut ekj well doonen. Daut es nich daut. Hee well daut nich doonen. Oba emma wada kjemt daut rut. Emma wada kjemt de evil rut. Un hee deit krakjt daut Jäajendeel. Hee deit krakjt daut Jäajendeel. Kjenn wie seenen, woo schwoa daut es? Kjenn wie seenen, woo Mensch sien Läwen vedorwen es, wan hee en soon Läwen deit? Hee well daut nich doonen. Un hee wudd jleichen daut aundasch to doonen, oba daut kjemt nich rut. Hee haft goode intentions, hee haft Goodet en sien mind bennen, oba hee kaun daut bloos nich rutbrinjen. Wäajens doa es een evil, waut en ons Läwen deit. Ons Fleesch, ons Kjarpa, wua wie bennen läwen doonen, daut es eemol en Sind jebuaren, daut es eemol evil. Un wie motten doamet schaufen, un wie motten doamet schaufen. Wie motten doamet kjamfen. Daut deit niemols von selfst. Un daut kjemt soo leicht, daut et dit rutkomen deit. Now, if I do what I do not want to do, is no longer I who do it, but it is sin living in me that does it. Wada brinjt hee daut rut. Nu, daut es nich waut et schaufen deit. Daut es nich mea ekj waut daut doo. Oba daut es de Sind waut en mie läwen deit. Weetst du, wan wie Sind en ons Läwen haben, wan wie Sind en ons, jo, en ons Läwen haben, un wie emma wada sindjen doonen, dan es daut waut doa rutkomen deit. Daut es gaunz kloa, daut daut es waut doa rutkomen deit en ons Läwen. Wan doa mau eemol wäa wadajebuaren es, wan doa mau eemol wäa haft Jesus Christus aunjenomen, dan mau eemol een change daut, dan kjemt daut rut. Dan sent dee soo läwendich. Weetst du, dise Family waut hia wieren jistren, mie wia daut bloos mau eemol interessaunt, waut daut schaufen deed. Wie sent oppjewossen met an em Darp un ekj haud no idea, wäa dis John Lowen wia, waut hia jistren befrieen deed. Mau eemol wort ekj en, daut von dee Boys, waut bie ons em Darp oppwaussen deeden, un soo, dee kjeemen hia aula toop, un dis een Maun, hee es veleicht met jinja aus ekj, un wie kjanden ons ieescht emma, oba wie hauden nuscht nich toop. Daut wia absolutely, wie hauden nuscht in common. Nu oba eemol een Dach, wia wie en Dalhart, un daut ekj de Message brinj, dan bejäajent hee mie un dan sajcht hee: "Good morning, Brooda." Waut? Hee haud sien Läwen jechanged. Hee haud sien Läwen jechanged. Un hee haud Jesus aunjenomen. Un see sent soo mootich vondoag. De Kjäd von Sind, wua hee emma bennen jeläft haud. 20 Joa Alkoholik jewast. Deep en Alkohol, waut hee bennen wia, un met eemol, met eemol, boom, wia de Kjäd auf. Un hee hieed opp met drinkjen. Un vondoag sent see soo mootje Lied. Weetst du, daut es waut et schaufen deit. Daut es waut et schaufen deit. Wan Mensch en Sind läwen deit, dee well daut nich. Hee well loos. Hee well soo jieren uk loos. Hee well uk soo sennen aus aundre Menschen wieren. Hee well eene goode Marriage haben. Oba daut schauft nich. Hee wia jebungen doabennen, hee wia een Sklow doatoo. Fa 20 Joa. Met eemol wia et derch. Un vondoag kjennen see soo mootich läwen un an jeit daut goot. Oba dan sajcht hee hia en dän 22. Varsch: "For in my inner being I delight in God's law." En sien Senn jleicht hee daut, daut Jesaz doa es. Hee läft doabennen un hee jleicht daut, am interessieet daut. "But I see another law at work in the members of my body, waging war against the law of my mind and making me prisoner of the law of sin at work within my members." Hee sajcht, doa es noch een aundret Jesaz, waut aun mie oabeiden deit. Weetst du, doa sent dee twee Stekj dan. Wan du met eemol Jesus Christus hast aunjenomen, dan hast du dän Jeist, daut Jesaz von Jeist hast du aun die. Un dan es daut aundre Jesaz, von wua du bennen läwen deist, von daut en dän Sklowendeenst en Sind, daut es doa uk, dan doonen dee dit. Emma wada un emma wada. Dee zanken sikj. En die, en dien Kjarpa, doa es een Zank. Dan sajcht daut doa, doa mol wada, soo aus du ieescht emol deetst, dan woat die et scheen gonen. Ieescht emol, wan du een Alkoholik woascht, dan die mol soo een fein bät drinkjen, dan woat die daut scheen gonen. Oba dan es doa daut, waut du nu aunjenomen hast, Jesus Christus, dan steit doa, dan es de Jeist doa, dan sajcht hee: "Nä, daut es oajch." Soo dan es de Zankarie doa en die. En die es de Feit. Soo waut deist du met dealen? Woo kjemst du met velenjen? Kaust du jäajen schaufen? De eensje Wajch schauft, daut wan de Kjäd jebroaken es un du met Sind dealen deist. Nich bloos struggling met Sind, oba doamet dealen, doamet waut met doonen. Een Dinkj, ekj hab aul eenmol rutjebrocht un ekj well daut emma wada brucken. Wie motten daut eemol kloa moaken en dän Kopp, ekj doo daut nich mea. Wan ekj daut eemol kloa moaken doo en mienen Kopp, ekj foa doa nich mea han, dan mott ekj daut kloa han un dan doo ekj daut nich mea. Oba wan ekj daut nich kloa hab, wan ekj doa een Froagentäkjen hab, dan woat daut emma wada rutkomen, doo daut mol wada. Doo daut mol wada. Daut woat vesieekjen, daut woat vesieekjen, daut woat ons proowen to rieten un daut woat ons emma wada proowen met to rieten. Un waut passieet, wan ekj daut nich kloa hab? Met eemol. Ah, well wie daut mol wada proowen. Well wie mol seenen, waut daut wada deit. Well wie mol wada woaren daut scheen gonen han, soo aus wie daut ieescht emol deeden. Dan sent wie wada een Sklow to de Sind. Un dan es doa emma wada daut Jesaz, waut doa sajen deit, woo sindvoll ekj werkjlich sie. Weetst du, dan es doa goanich daut Fighten mea. Wan ekj dan biejäwen doo, dan haft de Kaunt von Sind, dee haft dan wada jewonnen. Dee haft wada Äwahaunt jenomen. Un dan darf daut goanich mea een Jesank sennen en mie, wan ekj hanjejäft. Ekj hab seenen, waut daut schaufen deit. Un hee brinjt daut hia soo sea kloa rut. Daut, waut ekj doo, es nich, waut ekj well doonen. Un ekj jleew, daut schauft 100 Prozent von de gaunz krakjte Staut. Soo dan noch eemol dän 24. Varsch, sent een poa Wieed, een sea, sea wichtja Varsch. Un daut es, waut wie aula een Dach motten doonen. What a wretched man I am. Waut fa een sindvolla Mensch sie ekj. Wie motten daut eemol toostonen. Wie motten eemol hanjäwen un sajen to Gott: "Kjikj mol hia. Ekj sie een sindvolla Mensch. Dit es, wäa ekj sie." Un dan haft hee eene Froag doaräwa. Kjikj mol hia. Who will rescue me from this body of death? Wäa woat mie ut disen Kjarpa von Doot, dis Kjarpa Doot, von Doot, wäa woat mie doa ruthäwen? Weet jie, wäa daut kaun? Hee sajcht hia gaunz kloa: Thanks be to God through Jesus Christ our Lord. Jesus Christus. Daut es de eensje, waut daut kaun. Ekj kaun goanich. Wan ekj daut well doonen, ekj woa mien Läwen lang struggle en mie han. Ekj woa een Läwen lang en mie de Zankarie han met dän gooden Jeist un dän schlajchten Jeist. Dee woaren een Läwen lang zankren en mien Kjarpa. Es daut, waut ekj well? Of course not. Doo ekj daut? Soo foaken doo ekj daut. Oba ekj well daut nich. Oba ekj doo daut. Wan daut es, waut ons Kjarpa es, un wan sajcht hee: "Woo sie ekj, wäa woat mie raden von disen Kjarpa von Doot?" Wie motten noch eemol toostonen, daut ons Kjarpa, woo wie bennen läwen doonen, daut es een Kjarpa, waut de Doot es. Wie motten daut eemol toostonen, un dan, wäa kaun ons raden doavon? Jesus Christus auleen. Thanks be to God through Jesus Christ our Lord. So then, sajcht hee, I myself, my mind, am slave to God, no, God's law. Soo, hee noch eemol dan sajcht hee, nu sie ekj een Sklow to Gott siene Law. Nu sie ekj een Sklow to daut Jesaz von de Bibel. Nu sie ekj een Sklow em christlichen Deenst. Ekj hab eene Froag, waut west leewa? Een Sklow sennen to Doot? Sklow sennen to Sind? Ooda west een Sklow sennen fa Gott, een Sklow sennen en Jesus Christus läwen? But in the sinful nature, I slave to the law of sin. Noch emol wada. Wan wie daut gaunz kloa han. Wie han gaunz kloa, daut nu sie ekj een Sklow to Gott jeworden. Ekj sie nu een Sklow un ekj sie Jesus Christus sien Kjint jeworden. Hee haft mie aunjenomen. Hee haft mie rutjeholpen. Hee haft mie rutjeholpen ut dän Kjarpa von Doot. Oba dan sajcht hee noch wada, de Natua. De Natua, waut wie en ons han, Daut es noch emma wada de Natua fa de Law von de Sind. Weetst du, de Natua, dee woat niemols, woat dee wajchgonen. Soo lang aus wie läwen woaren han opp dise Läwen, dan opp dise Welt läwen, dan woat de Natua, dee woat emma wada sennen. De Natua von Sind, dee es en ons bennen. Doa mott wie aun denkjen. Oba woo woa wie doamet schaufen? Woa wie bloos emma met strugglen? Kjenn wie seenen, waut daut meent, struggling? Wan wie struggling doonen, dan doo wie doa bie läwen un nich bie läwen un bie läwen un nich bie läwen. Dan han wie am Dol. Daut es een Struggle. Oba wan wie eemol frie sent, dan hia wie opp met struggling. Dan sent wie frie jeworden. Dan darf ekj nich mea sajen, ekj struggle doamet. Jo, de Sind, de Temptations, dee woaren komen. Oba weetst du waut? Ekj haud daut kloa jemoakt en mienen Kopp, ekj doo daut nich mea. Un wan ekj daut kloa jemoakt hab, dan sent wie foadich doamet. Dan darf wie nich mea met dealen. Fa mie wia daut een sea, sea kloaret Bilt, woo daut schaufen deit en ons opp iernst Läwen. Dit kjeem soo krakjt, dit kjeem läwendich to mie. Dit es, woo wie läwen doonen. Ekj doo schlajcht, oba ekj well nich schlajcht doonen. Oba ekj doo daut emma wada. Ekj well daut nich, oba daut kjemt emma wada rut. Un de Froag es, wuarom kjemt daut emma wada rut? Wuarom läw ekj doa emma wada bennen? Wäajen en mie es eene Sind, waut doa rutkomen deit. Un emma wada kjemt daut rut. Wäajen doa es en mie waut bennen, waut mie fausthoolen deit, waut mie jebungen haft aun de Sind, un ekj kom doa nich von loos. Waut ekj eemol saj, wäa woat mie hia rut halpen? Ekj sie werkjlich een Mensch, waut doa en Sind jebungen es. Un dan sajcht hee, "Thanks be to God through Jesus Christ our Lord." Ekj well ons bloos Moot toospräakjen, wan wie nich emma daut doonen, waut wie nich wellen doonen. Wan wie daut mol romdreien. Daut, waut wie doonen, daut well wie doonen, un daut es fa Jesus Christus. Daut woat soo väl changen en ons Läwen. Daut woat soo scheen gonen, un wie kjennen opphieren met Struggles han en ons Läwen. Un to dän grooten Peter noch mol sajen, weetst waut? Ekj hab jewonnen. Ekj hab jewonnen jäajen die. Un daut es Jesus Christus, waut doa jrata es aus du. Ekj bruck daut nich mea doonen. Gott sied. Lot ons bäden. Voda em Himmel, dankscheen fa dien Wuat. Dankscheen fa daut wie daut soo kloa kjennen seenen, woo daut en Werkjlichkjeit schaufen deit. Doa sent de Struggles, wäajens wie han noch emma wada Sind en ons Läwen. Oba de Struggles, dee gonen äwa. Wie derwen nich mea bloos strugglen doa, wie derwen nich mea bloos emma wada doa nenn un doa rut. Wie kjennen mau eemol frie woaren doavon. Daut best du, du best de Auntwuat derch Jesus Christus, un ekj sie soo dankboa doafäa. Lord, ekj froag, wan doa vondoag soone sent, waut doa strugglen doonen met Dinja, waut doa en Sind läwen doonen, even dee daut nich wellen. Dee wudden aula tostonen, ekj well daut nich, oba dee doonen daut emma wada, wäajens doa es de sindvolle Natua es en een bennen, un de Sind, dee läft en eenem. Un Lord, ekj bäd bloos, daut du woascht Krauft jäwen, doavon loos to komen, un Kloaheit moaken, un daut wie kjennen aula bloos mootich sennen, un daut wie nich derwen bedrekjt sennen, oba daut wie kjennen wieda wajch gonen en die. Dankscheen, Jesus, fa aules, waut du jedonen hast fa ons. Amen. Dankscheen, Pastor Diedrich. That's a very encouraging Botschaft. So, dankscheen fa ons daut metdeelen un ons Tools jäwen. Ekj wudd sajen, Tool jäwen, Jesus Christus. So, hee es de eensja, waut ons halpen kaun von daut Natua. Bloos een Reminder, wie haben Dinjsdach Members Meeting. So, 7 o'clock fa Dinjsdach. Yeah, just making sure. Yeah, Klock 7 hia bie de Kjoakj. So, un dan uk noch, doa soo henjen sent noch emma Applications fa dis Marriage Counseling, waut available es en Kansas. Wesse von junt, ekj kaun seenen, haben daut metjenomen, daut es sea fein. Wan jie interessieet sent, ooda jie räakjent han, doa han to foaren, lot ons weeten, daut wie de Applications kjennen enschekjen. So, välmol dankscheen fa komen. Ekj wensch junt eene goode Wäakj un see wie ons.